Na całej niezmierzonej powierzchni wód leżał już migotliwy blask słoneczny. Wiatr ucił zupełnie. Spojrzał na niebo. Nie było na nim ani jednego obłoczka. W dole drobniteńkie, łagodne fale biegły wolno ku brzegowi i załamywały się na głazach z cichym szelestem. Białowosy zszedł ku łodziom ukrytym w nadbrzeżnych skałach. Było ich dwie, wielka i mała. Odwiązał tę mniejszą od przewierconego wbitego głęboko pala i wykręciwszy dziób ku wodzie, zaczął spychać ją w dół po piasku. Od roku czynił to już sam. Sam także bez pomocy ojca umiał wciągnąć ją pomiędzy skały po odbytym połowie. Lecz tej wielkiej nie udałoby mu się jeszcze wciągnąć, nawet gdyby ją zepchnął na wodę. Westchnął. Mała łódź wykonana była z wynrążonego pnia i pięknie wygładzona. Po środku, w głębi, pozostawiono niewielkie wybrzuszenie z otworem, w który należało wsunąć niski maszt z poprzecznym palikiem. Gdy dziób dotknął wody, białowłosy ustawił maszt i umocnił cienkimi sznurkami, aby niespodziewany podmuch wiatru nie mógł go wyrwać. Sznur taki matka przygotowywała zimą, a zrobiony był usłyszonych na słońcu włókien rośliny o żółtych kwiatach, która nie rosła na wybrzeżu, lecz na południu, po drugiej stronie gór, o dwa dni drogi. Umocował żagierek do poprzecznego palika, związał go i, umiósł leżące na dnie łodzi krótkie wiosło o szerokich piórach, wyprostował się, spojrzał ku niebu i przytknąwszy do czoła drzewce, powiedział głośno. Pozwólcie jej. I mnie odpłynąć, pozwólcie jej i mnie powrócić. Pchnął łódź, która miękka.